A'hneiv zipv taux mienh muoz doic mangc gaax haaix dauh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih naaiv tov souv jiez sin oc. Mangc gaax maaih mienh muoz doic fai oc. Mv zeiz daaih daauh nzunc oc. Laengz zingh, laengz zingh gorx ndau wuov daaih nziaauc. Gorx yiem haaix norm jiu-baang? Oc, mv gaengh sienx oc. Oc, longx longx, ndau wuov daaih nziaauc mangc deix yie mbuo, mangc gaax haaix norm week, haaix norm hlaax ndau wuov oix sienx nor gunv mbuox maah. Ndau wuov gunv daaih nziaauc jienv oc. Laengz zingh. Nqaai maaih haaix dauh fai oc? Yiem go yiem fatv dongh meih mbuo yiem ganh norm jiu-baang daaih, yie mbuo zipv meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm. Maaih deix mv oix souv oc. Laengz zingh mbuo daaih nziaauc ndau wuov. Ih hnoi yaac haiz zengv jorm deix dien nyei oc, jiex sou dangh maaih zuqc haiz laauh laauh nyei. Mangc gaax mbuo a'hnoi mingh yangh jauv maaih mbu'ziex dauh sung buoz mangc gaax. Meih mbuo mingh yangh jauv deix wuov, zoqc ga'naaiv. Yie yaac zuqc zoux gong duqv kux mingh oc, buatc mbuo mingh yaauc nyei. Dieh nzunc, dieh nzunc mbuo aengx mingh camv deix. Mbuo mv maaih hnyouv nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih ndorm aengx duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv ih ndorm mbuo maaih camv fai maaih coqc, yie mbuo oix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv Ziouv njoux baengh orn. Ih hnoi yaac nyutc yaac maiv gengh jorm yaac maiv gengh yuoqv, mv baac meih Ziouv bun yie mbuo diev duqv hingh. Laengz zingh oc Ziouv aac. Ih hnoi aengx taux naaiv third week nyei guanh dorh nzung, meih Ziouv bun maaih sing-qiex baaux nzung, yaac maaih fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv. Yaac lengc jeiv nyei ih hnoi se benx Meiv Guoqv dingc daaih die nyei hnoi, meih Ziouv ziux goux die fai ong bun yie mbuo domh mienh, ong fai die duqv Ziouv njoux baengh orn, goux fu'jueiv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn, meih Ziouv caux mbuo dongh yiem yaac ziux goux. Hnangv naaiv dor-ziec daux gaux koi ziangh hoc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bungx jienv nzung guaix oc. Hello, hello. Baengh orn ndorm oc, mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Dongh mbuo daaih duqv deix za'gengh ih hnoi gengh zien baengh orn hnoi bun mbuo oc. Dongh yiem biauv daaih mv duqv deix mbuo, tov Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo diec norm hnoi haih duqv daaih. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi, ganh buangh nzengc yietc zungv kuonx hnyouv nyei sin mingh oc. Tongx hnyouv liepc ziangh fongc horc hnyouv buoz nzengc Ziouv, dongh cing-nzengc yaac maiv maaih uix, puix duqv Yesu nyei njang-laangc. Yie oix baaux naaiv baengh orn nzung, gengh kuv muangx jiex hnangv lungh zaangc nyei qiex. Yiem hnyouv baaux cuotv buoz goux qiex, dongh dangv baaux, zorqv jienv baaux benx diuh singx nzung. Ih hnoi yie za'gengh dor-ziec. Yie oix dor-ziec Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv Giduc korv-lienh hnamv yie. Laengz sienx ninh maengc weic njoux yie yiem lorqc cuotv, leih nduov zueiz yiem waac-dauh mienh, nzuonx taux Ziouv Yehowa wuov. Mbuo nyei Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo cong-mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Laanh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Laanh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo cong-mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo cong-mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Laanh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Laanh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo cong-mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Gorngv mbuo souv mv duqv nor zueiz duqv nyei oc. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei maiv haih dingx laaih. Yie maiv ganh qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Jangx Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec. Yie maiv mienh yiem naaiv norm dorngx. Yie nyei Muoz-doic zueiz duqv oc. Cien gorx-youz aac, meih zungv oix zieqv ninh, ninh oix mbuo nyei zuiz dingc yiem ziepc nzangv jaax, laaix mbuo nyei zuiz daaih nauv daaih nzuonx tin-dorngh. Meih zungv oix sienx ninh, ninh ziouc daaih njoux meih. Lungh ndiev maanc mienh gunv sienx Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux gouv yie. Kuv gorx-youz aac, meih ganh oix zuqc hiuv, Yesu Giduc zien zeiz Tin-Hungh. Yie yiem ninh zaih mbiaauc, yaac yiem ninh nqa'haav. Maiv gunv haaix nyungc sic, ganh sienx ziouc duqv njoux. Lungh ndiev maanc mienh gunv sienx Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux gouv yie. Zuangx gorx-youz aac, ih zanc daaih sienx maah! Tin-Hungh ih zanc yiem naaiv zuov meih, weic mbuo ninh zuqc siouc ziex dorh nyei kouv naanc. Ninh hnamv haic mbuo mienh, ganh sienx ziouc duqv njoux. Lungh ndiev maanc mienh gunv sienx Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux gouv yie. Meih wuov mv diuh mv zeiz. Naaiv ninh an wuov hnamv taux die nyei en-zingh wuov. Yaac maaih mv diuh, biei diuh mi'aqv, taux fongc horc zeiv. Taux fongc horc niaa. Fongc horc aqv. I think this one is the, mv diuh caux nqa'haav, yeah. Okay, fongc horc nyei cuotv oc. Hello. Yietc hlaax nyei taux nzunc nduov daux gaux fongc horc oc. Mbuo nzoih bieqc hnyouv. Yie daaih domh coc dengv Yesu Giduc nyei mbuox domh nzoih daux gaux nqipv m'zing. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih dongh yie mbuo nyei fatv nyei Ziouv, bun yie mbuo horpc zuqc yiem fatv Ziouv nyei nza'hmien, horpc zuqc taaih Ziouv. Ziouv Tin-Hungh, norm coc yie mbuo dorh zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh, yie mbuo taux fongc horc nyei ziangh hoc, yie mbuo fongc horc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei zinh nyaanh bun Zaangc Diex Tin-Hungh, tov Yesu zipv jienv deix nyaanh zoux Ziouv nyei gong, dengv Zaangc Diex nyei mbuox. Aamen. Aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv. Maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv. Maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Yiem hnyouv yie hiuv, kungx maiv nduqc dauh, kungx maiv nduqc dauh Tin-Hungh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Wuov deix muoz-doic dongh corc maaih sienx, maiv oix nyiemc yie, buangh jienv yie mingh. Mv baac yie duqv caux Ziouv dongh yiem. Tin-Hungh za'gengh, za'gengh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Yiem mienh mbu'ndongx yie haih zoux dorngc, yaac zuqc mienh daanh laanh yie nyei jauv. Ziouv yaac tengx yie maiv lamh kaux dorngx. Yie zoux nyei jauv ninh tiuv nzuonx daaih benx zien njien-youh. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Ih zanc mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin baaux nqa'haav laai wuov diuh oc. Jiez daaih gan jienv Ziouv Yesu, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Jiez daaih gan jienv Ziouv Yesu, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Okay. Okay. Aengx maaih diuh, mv diuh naaiv lengc jeiv nyei for die oc. Haaix dauh zoux aa die nor, zuqc jiez sin souv jienv. Zoux die zoux ong, jiez sin daaih souv jienv oc. Zoux die yaac duqv, zoux ong yaac duqv. Da'faanh mbuo hiuv duqv mbuo duqv die zoux jiex nyei fai wuov? Gan deix, gan deix. Sam aac, all the dads stand up. Okay. Mv diuh naaiv yie mbuo ih hnoi se die nyei hnoi oc, jangx taux aa die, da'faanh zoux die nyei mienh wuov oc. Okay, mv diuh naaiv yie mbuo mv maaih piano, yie mbuo ganh baaux nzung. Nqa'haav nqaang wuov souv duqv nyei oc. Okay. Souv yie mbuo buatc nyei oc. Okay, laengz zingh mbuo yietc zungv zoux die nyei mienh oc, duqv dorh fu'jueiv kouv. Ndau wuov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv zoux die nyei mienh, okay? Hnamv taux die nyei en zingh, die nyei zingh nyei gengh ndongc naaiv hlo. Die duqv mbuoqc daaih dorh mbuo hlo. Die zuqc diev ngorc yaac zuqc liouc daic uix mbuo. Jangx taux die nyei zingh nyei, duqv mbuoqc daaih corc nzauh dorh maiv hlo. Die gengh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo, laih hnangv zouv zuoqc corc aengx ndaamv daic uix mbuo. Hnangv haaix haiz guinh zingh nyei, bun mbuo nyei die ndongc ninh hnamv mbuo. Tov Tin-Hungh bun die duqv baengh orn. Tov Tin-Hungh yaac tengx mbuo goux longx aa die. Tov Tin-Hungh yaac tengx mbuo goux longx aa die. Laengz zingh oc. Die nyei mienh duqv baengh orn oc. Laengz zingh. Mbuo yietc zungv zipv fin-saeng oc. Haiz mbuo. Okay, good. Baengh orn ndorm a'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz-doic bieqc Ziouv nyei biauv, fu-sux mbuo Tin-Hungh. Welcome all of us here this morning to worship our God. Maaih haaix dauh siang fai ih ndorm? Haaix dauh mbuo buatc jiex nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic. Laengz zingh. Ninh mbuo yaac baaux die nyei nzung, die nyei nzung bun jienv mbuo, mbuo hnyouv zuqc baengh orn nyei zeiz haah? Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Ziouv za'gengh longx haic oc. Mbuo nyei Ziouv naaiv, mv gunv zoux die mienh aac, duqv mienh baaux nzung bun mbuo, za'gengh a'hneiv haic, so happy, so gladness to be a father, right? Are you happy to be a father? Yes. Maaih haaix dauh mv a'hneiv benx die fai? Dorh fu'jueiv kouv haic. Haaix dauh haiz mv kouv gorngv-sung buoz mangc gaax. Haaix dauh yaac kouv nzengc. Yie gorngv kouv naaic se maa naaic, mv zeiz die naaic. I thought raising kids very hard is for the mother, right? Die ziouc hnaangx uix? Oh, lorz nyaanh uix. Okay. All right. That's good point. Laengz zingh oc. Ziouv za'gengh longx haic mbuo yiem Ziouv nyei biauv, mbuo za'gengh a'hneiv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Go ahead. Bungx duqv jiex oc. Ndaangc Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac mbuo mangc taux naaiv oc, domh mienh caux fu'jueiv, parents and children. Mbuo buatc zoux die nyei mienh, zoux die nyei mienh aah, kungx die haih aac, mv haih maaih fu'jueiv zeiz fai? Kungx maa yaac mv haih maaih oc. Oix zuqc maaih die maaih maa cingx daaih duqv zoux domh mienh zeiz fai? Zoux jienv domh mienh cingx daaih maaih fu'jueiv zeiz fai? Aamen. Hnangv nor ih hnoi yie gorngv taux zoux die nyei hnoi se gorngv taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh, liemh die liemh maa zuqc fih hnangv oc. Mv zeiz gorngv kungx gorngv die hnangv. Die ganh yaac mv haih zoux mv benx die, maa ganh zoux mv benx maa. Oix zuqc lomh nzoih tengx jienv cingx daaih mbuo gorngv benx domh mienh caux fu'jueiv. Mbuo lomh nzoih gaamv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh en, Ziouv za'gengh hlo haic bun yie mbuo maaih naaiv norm hnoi norm ziangh hoc duqv gapv zunv buoqc zaangc yie mbuo Ziouv. Yie mbuo jangx taux zoux die nyei mienh fai zoux die nyei mienh, duqv zoux die cingx daaih haih benx domh mienh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv en, tov Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac bun Singx Lingh dorh jienv yie haih taan Ziouv nyei waac muangx nyei, yaac haih zipv duqv. Ziouv aac, yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc wuov jiex Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, aengx E^fe^so 6 zaang 1 lorz 14 yiemc. Mbuo doqc mangc gaax oc, ndaauv deix nyei. Cuotv I^yipv Sou oc, Exodus chapter 20, verse 12 oc. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, meih mbuo cingx daaih duqv ziangh, cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Honor your father and your mother, so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. E^fe^so 6 zaang 1 yiemc. Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaic zoux se horpc nyei. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise. Hnangv naaic weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instructions of the Lord. Geix Ging-Sou nyei waac mbuo doqc ziangx nzunc, mbuo muangx gaax oc. Da'yietv ginc, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo. Da'yietv ginc gorngv taux zoux fu'jueiv nyei mienh. Ih hnoi maaih ziex laanh yiem naaiv duqv zoux fu'jueiv. Mbuo benx fu'jueiv. How many you are children in here? Maiv maaih yietc dauh. Ginx dauh daaih zoux fu'jueiv nzengc aqv. Fu'jueiv liuz cingx daaih benx domh mienh mv zeiz? Ginx dauh benx nzengc fu'jueiv. Okay, everyone here is children before, no matter your, now your parents or father, mother, you still children, right? Mbuo muangx gaax oc, fu'jueiv, fu'jueiv nyei gong Ging-Sou nor mbuox taux mbuo oc. Muangx, muangx joux waac, mbuo mienh waac yie zuqc aengx porv mengh diqv dien oc. Muangx naaic maaih i joux waac niaa, maaih joux naaic mbuo gorngv, janx waac gorngv listen naaic, mbuo gorngv muangx naaic. Aengx maaih joux mbuo gorngv obey naaic. Mbuo mangc gaax deix I joux waac hnangv nor lengc nyei aqv. Mbuo kungx gorngv muangx, muangx oc, muangx waac oc naaic, dongh joux waac nzengc aqv. Yie gorngv nyungc mbuo gorngv kungx muangx dangh nor, baengv nor muangx dangh yaac muangx. Nyungc aengx muangx dongh mienh wuov nor muangx. See, mbuo mangc gaax mv deix i joux waac oc. Ging-Sou mbuox mbuo muangx naaic, muangx domh mienh njaaux nyei waac siepv nyei yaac a'hneiv nyei. Haiz nyei fai? Obey parents' instruction quickly and cheerfully. Zunv hnoi mbuo gorngv taux dongh obey mv joux waac. Janx waac gorngv obey naaic, mbuo maaih joux waac mbuo oix gorngv taux listen naaic. I joux waac naaiv, mbuo mangc gaax deix i joux waac hnangv nor. Hnangv nor muangx, zoux fu'jueiv hnangv nor muangx. Haiz mienh gorngv mbuox mbuo muangx, muangx oc naaic, mbuo zuqc gengh muangx jienv, mbuo duqv klo sekv-sekv nyei wuov. Mbuo gorngv joux naaic mbuo muangx mangc gaax mienh gorngv haaix nyungc. Maaih joux waac mbuo aengx gorngv obey nor, mv joux waac. Obey mv joux waac, mbuo mienh waac naaic gauh ndo nyei, mv zeiz listen aqv. Obey mv joux naaic mbuo gorngv mbuoqc naaic wuov, oix zuqc mbuoqc mienh. Mienh gorngv nyei waac naaic mbuo zuqc mbuoqc, mbuoqc doz-leiz naaic wuov, obey the law naaic wuov, mbuo zuqc mbuoqc doz-leiz naaic. Geix mbuo mienh waac faan daaih gorngv muangx naaic hnangv. Wuov zanc hnoi mbuo aengx zuqc gorngv obey mv joux waac mbuo gorngv zuqc mbuoqc doz-leiz fai zuqc mbuoqc njaaux nyei waac. Gorngv obey your parents' instruction quickly and cheerfully. Mbuo zoux fu'jueiv mienh naaic mbuo muangx nyei fai? Mbuo mbuoqc mbuo domh mienh gorngv nyei waac nyei fai? Mbuo hnamv mangc gaax, do you obey your parents? Are you listen to your parents when they teaching you? Mbuo muangx nyei fai? Mbuo mbuoqc nyei fai? Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac njaaux taux fu'jueiv se dongh naaiv, mbuo zuqc muangx daauh joux waac Ging-Sou heuc mbuo zuqc muangx fai zuqc mbuoqc domh mienh nyei waac oc. Da'nyeic joux mbuo gorngv taux, mv joux waac aengx fih hnangv oc. Tongx nimc naaic, mbuo gorngv tongx nimc fai mbuo gorngv honor naaic, mv joux waac naaiv, mbuo janx waac naaic ndo nyei oc. Mbuo mangc gaax mv joux waac Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc tongx nimc domh mienh fai zuqc honor your parents. Naaiv maaih hnyouv eix leiz oc. Tongx nimc meih nyei diex maac yiem gorngv nyei waac caux zoux nyei sic, maaih hnyouv goux yaac maaih hnyouv tengx domh mienh gox nyei ziangh hoc. Honor your father and mother with your words and actions. It involves caring for, supporting aging parents. Mbuo mangc taux mv joux waac mangc gaax, a'jang mbuo gorngv oix zuqc mbuoqc fai zuqc muangx mv joux waac mbuo gorngv oix zuqc tongx nimc naaic. Tongx nimc mbuo aengx maaih joux waac aengx gauh liangv deix, mbuo gorngv taaih ginx naaic wuov, oix zuqc taaih mbuo diex maac naaic wuov, respect your parents naaic wuov. Mbuo mangc gaax, mv joux waac naaiv benx waac-ndo. Mbuo aengx maaih joux waac aengx liangv mbuo gorngv aengx hiaaux suonc mbuo domh mienh naaic wuov. Se aengx maaih mv deix waac zorpc jienv bieqc daaih bun taux mbuo, mbuo longx hnamv mangc gaax. Maaih norm fangx zeiv naaiv yie gorngv taux bun mbuo mangc, dongh naaiv fu'jueiv caux domh mienh naaiv, mbuo buatc nyei fai? Ninh mbuo tongx nimc domh mienh diex maac naaiv hnangv nor, ninh mbuo ndoqv jienv deix oc. Mbuo gorngv zuqc maaih zieqv leiz naaic wuov, jiex domh mienh nza'hmien mbuo zuqc ndoqv jienv deix jiex wuov. Mbuo zoux nyei fai? Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo zoux nyei oc. Se gorngv mbuo domh mienh yiem jienv ong-gux, yiem jienv ndau mbuo fu'jueiv jiex, mbuo zuqc hengx maanc yaac mv zeiz gorngv ndom daaih tiux jienv mingh, tiux jienv daaih naaic, mbuo gorngv dauh fu'jueiv naaic mv zieqv leiz deix nor. You see that? Jungh mangc caux. Ok. Mbuo buatc nyei, mbuo gorngv tongx nimc mv joux waac weic haaix diuc mbuo daaih ga'naaiv maiv guoqv deic-bung, mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv. Mbuo la'kuqv mv deix waac mi'aqv. Mbuo yaac maaih ziex dorh fu'jueiv hlo naaiv deic-bung, ninh mbuo yietc deix mv zieqv leiz, mbuo hiuv fai? Yietc deix mv zieqv leiz. Weic zuqc ninh mbuo mingh doqc sou yiem Meigaa deic-bung naaiv, ninh mbuo mingh kauv hoqc nyei jauv naaiv, ninh mbuo hoqc daaih naaic ganh nyungc nyei waac. See, American system, they, in school, they don't teach you respect the parents. So many times we forgotten our culture, we forgotten God's word. Gorngv taux tongx nimc mv joux waac naaiv, mv joux waac naaiv mbuo oix zuqc longx-longx dorh daaih hnamv taux, mienh muoz-doic aac. Naaiv Ging-Sou Tin-Hungh gorngv nyei waac nyei aac. Mv zeiz gorngv mbuo baamh mienh gorngv nyei, naaiv Tin-Hungh njaaux njiec daaih nyei waac yiem Ging-Sou gorngv jienv nyei aac. This is not human traditions, you know. The word came from God. The honor parents is directly from God. It's not human. Jangx Ging-Sou mbuo doqc naaic, gengh benx Tin-Hungh nyei waac nyei, mv zeiz baamh mienh gorngv daaih nyei waac. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo horpc zuqc longc naaiv deix waac weic zuqc loz Ging-Sou, jangx mbuo doqc Cuotv I^yipv Sou wuov 20 zaang 12 yiemc yaac gorngv taux da'hmz diuh lingc heuc mbuo zuqc jangx jienv tongx nimc diex maac. See, when we just read the Exodus chapter 20, verse 12, God's word said, "Honor the parents." This commandment from God. You know, it's not from the father, from the mother, it's from God. Weic zuqc mbuo la'kuqv nzengc deix waac. Ih jaax hnoi fu'jueiv gorngv waac caux domh mienh dongz sin hnangv daaih nauc wuov. Mbuo hiuv nyei fai? Dongz sin maa gorngv, Guv aac, tengx daaih maa boqc zorqv, yie zungv tengx meih aac. Yie mv kungx yietc deix. Ih jaax nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo la'kuqv nzengc mv deix Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo mv jangx taux, weic zuqc mbuo oix zuqc maaih mv deix waac. Yie buatc mbuo mienh nyei jauv, tongx nimc nyei jauv, mbuo buangh mienh buangh muoz nor, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo gorngv nyungc, mbuo mienh naaic, buangh mienh naaic, dongz sin mbuo naaic ga'maaih longx nyei saah naaic. Liuz naaic ninh mbuo buangh mienh zien nanv buoz naaic, ninh mbuo doz-leiz naaic, mbuo zuqc hnangv nor, nanv mienh buoz ndoqv jienv deix. Mv zeiz la'guaih sung hnangv nor. That's unrespectful. Okay? Janx-Kaeqv naaic, ninh mbuo tongx nimc naaic, ninh mbuo gengh ndoqv jienv m'nqorngv hnangv nor zoux aac. Mbuo mienh naaiv daaih mbutc mbutc nyei jiex ga'hlen. That's not respect. Weic zuqc hnangv nor mv doix deix Ging-Sou aqv. Ging-Sou njaaux mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei oc. Se gorngv mbuo ei jienv jangx gorngv nyei waac zoux nor, Ging-Sou gorngv laengz nyei waac bun maengc ndaauv nor, long life oc. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo yaac oix maengc ndaauv nyei mv zeiz? Mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, maaih baengh orn nyei taaih ginx nyei hmuangv doic, yaac maiv buangh zuqc ciouv nyei sic haih bun maengc nangv njiec, long life oc. That peaceful, respectful family avoid destructive behaviors that can shorten life. See? Se gorngv mbuo ei jienv da'yietv muangx waac fai mbuoqc domh mienh, da'nyeic mbuo zuqc tongx nimc fai hiaaux suonc, da'faam mbuo ziouc duqv hnyouv duqv maengc ndaauv. See, maengc ndaauv, Ging-Sou gorngv jienv nyei. Mbuox taux mbuo se gorngv mbuo haih zoux duqv, ei duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei maengc naaic maaih hnyouv maaih baengh orn, maengc yaac ndaauv. Se gorngv mbuo mv ei Ziouv nyei waac, mbuo mv tongx nimc, mbuo ei mbuo hnyouv zoux, now what happened? You have shortened life. Your life going to be short. Ging-Sou gorngv nyei, se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux Norm maengc nangv nor, mbuo mv maaih dauh oix maengc nangv zeiv. Gorngv taux naaiv, maaih laanh mienh nor, yie mingh mangc ninh mienh gox biauv. Ninh gorngv mbuox yie, Ziouv aac, yie kouv gorngv mv baac yie mv oix daic naaic. Meih gorngv tengx yie daux gaux bun yie longx daaih oc naaic. Mbuo mangc daaih ninh kouv gau duqv 90 hnyangx aqv, mv baac ninh gorngv ninh mv oix daic naaic. Look at that. See? One patient I went to visit, he said, "Oh, Joe, please pray for me, extending my life. I don't want to die." Ging-Sou njaaux yietv, njaaux nyeic, njaaux faam mbuo, mbuo zuqc jangx jienv oc. Jiex mingh mv nzunc nor mbuo gorngv taux domh mienh aqv, jangx gorngv taux fu'jueiv nyei buonc liuz, nzunc hnoi taux domh mienh nyei buonc oc. Pay attention well, okay? Now, adults, our parents. Domh mienh oc, simv nqoi waac-doqc. Zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc simv nqoi waac-doqc haic nyei fai? Njaaux fu'jueiv nyei ziangh hoc maiv dungx longc waac-doqc haih qiex jiez fai nzaeng jaax nyei waac. Parents, avoid hardness. Discipline your children without causing unnecessary anger or resentment. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Mbuo haiz nyei fai? Maaih ziex nzunc mbuo zoux domh mienh, mbuo mv haih zoux domh mienh. Dongh sin mbuo fu'jueiv gorngv waac mv gaengh dorng aqv, mbuo hemx fu'jueiv ndaangc aqv. Hnangv nor naaiv, cuoqv fu'jueiv qiex jiez liuz haih maaih nzaeng jaax, haih maaih dorh-dengc nyei hnyouv yiem mbuo fu'jueiv caux domh mienh. See, when you talk, you have to be calm and be patient with your children. It's not give the very hard word on them. Sometimes the children cannot receive your word. They build up anger instantly, and they want to talk back, and they want to fight back to you. Hnangv nor mbuo daaih gorngv taux jienv haic zoux domh mienh nyei mienh. Ging-Sou gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo oix zuqc longc noic nyei, gorngv waac longx nyei bun taux mbuo fu'jueiv. Fu'jueiv, mbuo laaic duqv fu'jueiv mv maaih qiex jiez, fu'jueiv yaac maaih nyei. Ninh maaih qiex jiez nyei. Mienh gorngv laaic duqv ninh jaang-ndiev maiv nziaamv nor, nietv nziaamv cuotv nyei wuov. You see that? Hnangv nor daaih gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo zuqc longc noic nyei oc. Da'nyeic, Ging-Sou mbuox mbuo njaaux taux mbuo domh mienh dorh longx nyei nyungc zeiv. Fu'jueiv haih zuotc yaac haih mangc meih zoux nyei sic, bun ninh mbuo buatc meih nyei sienx fim caux hnamv nyei jauv. Lead by example. Children learn by watching what you do. Let them see your faith and love in action. Se weic zuqc fu'jueiv ninh haih zuotc mbuo, haih zuotc yiem mbuo domh mienh daaih. Mbuo loz-hnoi mbuo gorngv mingh lorz sieqv nor oix zuqc mangc biauv-ziouv oc. Mangc gaax biauv-ziouv, mangc gaax diex maa longx nyei fai. Lorz maaz zuqc mangc gaax ninh deic haih yangh duqv jauv fai nor. Maaih ziex nyungc mbuo haiz jiex nyei. Se hnangv nor mbuo domh mienh mbuo gorngv zuqc lead by example. Children can see you, see your actions, what you do to them. That is up to you, parents, what you can do. Jiex daaih, yie maaih gorngv jiex nyei gorngv taux fu'jueiv, mbuo zuotc fu'jueiv nyungc, fu'jueiv zuotc yiem mbuo domh mienh cuotv naaic maaih ziex nyungc. Se gorngv mbuo waaic naaic ninh yaac haih zoux waaic. Se gorngv mbuo longx naaic fu'jueiv yaac haih zoux longx. A lot of example in the Bibles that teach a Christian family, you know. Da'faam, hmuangv doic maaih ziangh hoc maiv dunh yunh, eix leiz se haih zoux dorngc nyei. gorngv joux waac oc, tov zuiz. Mbuo gorngv, families are made of imperfect people, which means make mistakes will happen. But say the word, I'm sorry. Maaih nzunc baav mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo gorngv waac dorngc fai zoux dorngc naaic, dongh joux waac naaiv mbienc jiex. Mbuo buatc nyei fai naaiv heuc haaix nyungc? Haaix nyungc? Ok, kungx sorry mv gaux, mbuo gorngv zuqc I'm sorry naaic. Kungx gorngv sorry hnangv, mbuo mv gorngv taux yie tov zuiz aac, sorry hnangv naaic, mienh mv longx hnyouv oc. Se I'm sorry naaic, yie tov zuiz oc. Wuov, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc naaic, mv gunv mbuo hmuangv doic dorngc mbuo fu'jueiv fai fu'jueiv dorngc domh mienh, yaac fih hnangv nyei. Mv joux waac naaiv, mbuo zuqc gorngv aac, mbuo zuqc gorngv I'm sorry. I'm sorry. Mv zeiz gorngv dorngc liuz mv baac mv guen sic copv jienv buoz, yie mv hiuv lorqc. Hnangv nor naaic maaih nzaeng jangx cuotv daaih. Se mbuo Meigaa deic-bung naaiv, mbuo zuqc zuotc mv joux waac daaih longc aqv, hnoi-hnoi muonz-muonz. Mbuo deic-bung naaic mbuo mv hiuv lorqc. Mbuo deic-bung mbuo mv gorngv haaix dauh, haaix dauh dongh sin daaih lorz ndiangx-ndonx hnangv, lorz biaav hnangv oc. Mba'ngaengv ga'siepv jiex oc. Se mbuo deic-bung naaic mbuo zoux cuotv ziex nzunc sic, mborqv fu'jueiv m'nqorngv butv nyoi daaih doqc sou ih jaax hnoi mv guai ni. Weic haaix diuc naaic mbuo ngaengv seix haic. Hnangv nor daaih haaix zanc gorngv duqv F, duqv F, mbuo hiuv nyei oc. Gorngv nqemh fu'jueiv mv haih zien mbuo mborqv ninh mbuo hngongx mingh. See that? Hnangv nor joux waac naaiv mv gunv mbuo dorngc mbuo i hmuangv gu'nyuoz mv baac meih gorngv zuqc waac doqc fai waac ciouv nor, meih zuqc gorngv joux waac, yie tov zuiz oc, tov meih guangc bun yie naaic. Ninh hnyouv longx mienh naaiv, mv joux waac naaiv benx ndie-jaiv aqv, mbuo hiuv yaac. Naaiv jaiv mbuo nyei hnyouv aqv. Mienh gorngv dorngc mbuo naaic, mbuo zuqc tov liuz ninh longx mi'aqv. Se gorngv mv tov naaic, ninh yaac qiex jiez jienv mbuo. Mbuo zuqc gorngv joux waac naaic ninh longx mi'aqv. I hmuangv naaic mv baac mv joux waac naaiv gauh gaam jiex dorngh aqv. Yie muoz mbuo dorngc naaic, meih gorngv, Oh, I'm sorry, honey naaic. Okay, I forgive you. Next time, don't make mistake. Ninh daaih gorngv joux nor liuz, mbuo daaih longx hnyouv mi'aqv niaa. Mbuo duqv tov liuz aqv. Se gorngv mv dorngc daaih ninh nyei zuiz aqv, ninh mv guangc ninh nyei zuiz nyei aqv. Naaiv se jienv haic oc, mbuo fu'jueiv jauv, hmuangv doic jauv, i hmuangv gu'nyuoz naaiv mbuo zuqc maaih joux waac. Mv sorry daaih mv bun hnaangx ninh nyanc nyei. See? No sorry, no food. You see that? Meih daaih mv zouv hnaangx bun ninh nyanc, ninh mv tov zuiz. Okay. Da'feix oc, longc deix noic. Gengh muangx loh, mbuo zoux domh mienh mienh, da'feix nyungc zuqc longc deix noic. Laanh guangc bun laanh siepv-siepv nyei, hnangv Tin-Hungh guangc bun meih. Extend grace. Forgive each other quickly, just as God forgives you. Haiz nyei fai? Siepv-siepv nyei guangc aqv. Siepv-siepv nyei guangc. Haiz mienh gorngv sorry nor, mbuo kungx guangc bun aqv. Mv dungx zuov, okay? Se gorngv meih zuov jiex muonz nor, what happen? Nziaamv mbueiz aqv. Mbuo, you know that? Mbuo loc gorngv nziaamv mbueiz wuov, yie mv hiuv duqv aqv. Nziaamv mbueiz naaic maaih dauh mienh nor, mbuo gorngv waac mv horpc buatc ninh hmien suiv nzemc hmien maengh nyei, maaih dauh nziaamv gengh faaux nyei. Maaih ziex dorh mienh zaih king wuov mi'aqv oc, laaix nziaamv mbueiz. Mbuo jangx jienv oc, don't do that. Don't let your anger turn into blood boiling. You see that? That can get a heart attack. Okay, don't do that. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, se gorngv mienh dorngc mbuo, mbuo zuqc sorry liuz mbuo zuqc siepv-siepv nyei guangc. Amen. Se gorngv mv guangc wuov dauh mienh aqv, gunv ndaam mba'mborng mborqv duqv. Tov liuz mv baac mv guangc nor. Gengh naaiv extend Tin-Hungh nyei grace heuc mbuo oix zuqc guangc, okay? Siepv-siepv nyei guangc. Mv oix guangc oix zuqc guangc, mienh tov liuz nor mbuo oix zuqc guangc aqv. Da'hmz yiemc, mbuo hmuangv doic gu'nyuoz naaic mbuo zuqc maaih gapv zunv daux gaux. gapv zunv daux gaux. Hnoi-hnoi maaih daux gaux weic taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv oc. Pray together, make prayer, faith and regular part of our daily routine. Mbuo hmuangv doic gu'nyuoz naaic, mbuo oix maaih horpc fim horpc eix, laanh hnamv laanh, laanh guangc bun laanh. Naaiv mbuo zuqc maaih gapv zunv daux gaux. Say family, when you're gathering together, pray, the forgiveness in there, love is built up in there. You know, that's how your Christian faith. You should lead the family to pray. Father, mother, you need to be leaders. Lead the children to pray. Walk close to God. That's what your job, God giving you to do it. Okay. Jiex mingh setv mueiz nyei jauv oc, mbuo mangc taux zoux die nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Jangx jienv oc, maaih domh mienh, maaih maa, yaac maaih die juangc jienv dorh fu'jueiv cingx haih hlo daaih muangx domh mienh nyei waac. Fathers, keep in mind that even though both mother and father work together in raising the children to obey parents, yietc laanh mienh hnangv mbuo zoux mv duqv, mbuo zuqc maaih i laanh mienh fai i hmuangv. Dorng jienv jaa maaih fu'jueiv daaih, i hmuangv zuqc tengx jienv dorh, mv dungx guangc bun auv, mv dungx guangc bun nqox. Amen? See, that's God's way to raise children. Both parents have to raise your kids, not mother, not father, both need to do it. Jangx jienv oc, zoux die nyei mienh, zoux maa mienh, zoux die nyei mienh maaih lengc jeiv nyei gong. Zoux die nyei mienh ndaam-dorng dorh longx fu'jueiv, haiz nyei fai? Fathers are special focus on your children. Fathers have a responsibility raising children. You see that? Zinh ndaangc meih mbuo mv hiuv, yiem mbong hnangv haaix doic mv gunv aqv, mv baac ih hnoi mbuo yiem domh ziou domh fouv deic-bung, mbuo maaih Ging-Sou nyei waac zoux jauv, mbuo zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc dorh longx mbuo fu'jueiv oc. Ging-Sou gorngv, zoux die nyei mienh oix zuqc njaaux ninh nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei jauv. Father have to teach his children about God. Se mbuo, Tin-Hungh bun mbuo dorng jienv jaa, bun mbuo maaih fu'jueiv, mbuo oix zuqc dorh fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo ganh hiuv hnangv, mv gaux, fu'jueiv oix zuqc hiuv fih hnangv. Not only parents, children need to know God too. See that? Dorh ninh mbuo oc, eix leiz goux longx ninh mbuo, mbenc bun qiemx zuqc nyei ga'naaiv, njaaux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Bring them up means to nurture them, providing for physical needs, teaching them about God. Se dongh deix naaiv yietc zungv naaiv, yie duqv gorngv jiex daaih bun mbuo duqv haiz ih hnoi se benx Ging-Sou nyei waac. Yiem Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc haih yiem horpc Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac daaih dorh mbuo, mbuo ziouc haih yangh dorngc jauv. See, God's word is like a lamp, guide your path and lead you to do the right thing. When you know God, God leads you to the right path. Amen? Amen. Mbuo mbaaux a'hetv daux gaux liuz daaih mbuo maaih deix nyungc aqv. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo ih hnoi duqv hoqc taux zoux domh mienh nyei mienh caux fu'jueiv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei waac haih njiec daaih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, zorc yie mbuo nyei hnyouv, dongh domh mienh nyei hnyouv, ziouc se mv doix naaiv Ging-Sou nyei waac nor, tov Ziouv bun ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac haih zorc domh mienh nyei hnyouv, yaac haih zorc fu'jueiv nyei hnyouv daaih ei Tin-Hungh nyei waac njaaux taux yie mbuo oc. Hnangv nor haih ziangh yiem naaiv seix zaangc, hnangv nor maaih hmuangv doic, hnangv nor maaih domh mienh, hnangv nor maaih fu'jueiv, laanh mbuoqc laanh, laanh hnamv laanh, laanh muangx laanh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang oc. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.